Soknani bagwi. Tabuk ang jotono koinai, chini kendro kainwi wngna tongwi tongo, joto kisa bachalaidi, joto bachalaidi. Tabuk best rijaknai chini RYA okra rokno ang koinai je list o tongnai joto. Belai belai khe hambai tinini o panda. Tamni hwnkha khe obo kaisa chini dopha, ha tei dophano hamjaknai choba khainai rokni bisingtwi kaisa school kaisa chwng contribution mankha dophani bagwi. Aboni bagwi borokno puila hambai ma phuru. Tamni hwnkha khe chini dophano hano hamjagwi agini salo hwsnai swkangni salogo chini khorangno khwnanai kwrwi. Chini dukhono businai kwrwi. Aboni bagwino silai patham twiwi dophani bagwi choba ma khaibaikha. Tei kwbangma langma bo chokha. Aborokno tini chwng muitu khai tei borokno ang kha bai salute khlai. Tamni hwnkha khe borokni mari tabukbo kwthang tongkho. Phiyaba tini ang sanani muchungma khe si Modi Gov India o development politics, development gov o tabuk chwng nugo silai patham twi choba khaina nangya. Sanyagwi se chwng man tongmani. Tabuk ekolaibo je 17 ta school mamani chwng kebo de demand khai, kebo de andolon khaina nangya. Chini movement sarano, chini demand sarano, memorandum sarano chwng tabuk manwi tongo. Teibo chwng nugo tabuk Modi Gov India o chini risa rokno international khaigwi chini identity no international khai tongmani chwng nugo. Teibo chwng nugo Kokborokno chwng tabuk chwng nukha NCERT board o twlang thangmani. Aborokni bagwi kuno chwng demand khaina nangya. Aboni bagwi tabukni jug belai kheno tabuk swlaijagwi thangkha. A swlaijakni jora bai chwng tabuk ma himnai. Tei o swlaijak jorano sinigwi chini nobo chwng a swlaijak jora bai chukmari, chwng capacity hwno, sak sakni capacity build up khaiwi swlaijak jorani no hamari mananai. Aboni bagwi tinini o kwdwkma romjak pending se hwnma chwng. Dopharokni khorang, dophani imang, tini o khorang imang mwkthango phaikha. Obono chwng teibo tabuk chini sorkar, belai khe development ni sorkar, tei o Tripura hano super state swnamnani bagwi committed rwjak chini Amit Shah tei Modi, tei tabuk Manik Saha ni netrite chini joto area kune kune no chwng tisai tlangnani bagwi jotono chwng commitment, protishrutiboddo, abono chwng palon khainani bagwi tini chwng oro sokphaijak. Tei oroni chwrai khonai rokni je nangmani twi chwng chubanai, bwskangni salo chini dopha hachuk hapung tongnai, jotoni slai chukya, cherjakya borok, borokno jotoni slai kuchugo karnai, aboni chini swmai. Tei o swmaino joto thansa khe se kwplai ma khainai. Hambai sir. Guardian tei student, school committee, tei teacher, tei administrative, government, jotono pal baksa khe chubalaimani bisingono kwplai se khainai. Hambai joto. Hambai ma'am.